Haut geet et ëm Karate Kid Legends, jo nach eng Kéier Karate Kid. Awer ass et elo e Comeback wat kee gefrot huet oder e richtegen Knockout? Als éischt awer mol e grousse Merci u Kinepolis fir d'Bereetstelle vun zwee Tickete fir an de Kino. Erzielt mer einfach an de Kommentarer wat äre Lieblings Karate Schrägstrich Kampffilm Ass a mat e bësse Chance sidd där schonn dee gléckleche Gewënner. Am Karate Kid Legends hu mir e jonken Typ, deen nei an d'Stad kënnt, direkt an e klengt Libesdrama geréit an sech mat engem lokale Karate-Rival uleet. Kënnt iech bekannt vir? Jo, well et ass einfach déi al Geschicht, just mat engem anere Joerzéngt an e bësse frëschem Make-up. An hei kënnt de Problem, D'Figure kréien net genuch Zäit fir sech wierklech ze entwéckelen. Vill Zeene sinn sou séier eriwwer, dass de kaum weess firwat iergend een op eemol seng Meenung ännert. Och Dialoger zum Beispill mat der Mamm fillen sech éischter un wéi mir brauche just eppes fir nach puer Szenen opzefëllen. Da probéiert de Film witzeg mat der aler Fro ze spille Karate oder Kung Fu, mee et gëtt ni richteg ausdiskutéiert. Et bleift einfach esou am Raum stoen wéi eng hallef erzielten Anekdot. Fir fair ze bleiwen, den Haaptschauspiller mécht säi Roll ganz sympathesch. An d'Kampfszenen, naja, déi gesi wierklech flott aus, dat muss ech zouginn. Leider sinn se dofir just einfach ze wéineg. Sou gëtt de Film da leider och net wierklech gedroen. Am Ganze gesinn, wann s de net vill driwwer nodenks, kanns de dech domadder ameséieren. Mee erwaart der hei keng Cobra Kai Magie, et ass éischter wéi e bekanntent Lidd, dat een mol eng Kéier ze vill gelauschtert huet. Mee wéi gesäit da lo bei iech aus? Hutt dir Karate Kid Legends scho gesinn a wéi huet iech de Film gefall? Erzielt mer dat och ganz gären an de Kommentarer. An an deem Sënn verabschieden ech mech schonn a wënschen iech trotzdem nach ganz vill Spaass am Kino mat Karate Kid Legends. Ciao!